Hello, bebsong lamsogo haino hai ani Sumen Tiprasa vlog o. Bahai tongbai norok wansugo jotono kaham no tongbai na hinoi. Hingke poila no norokni thani kaisa request, ani channel o kwtal wngwi tongkhe subscribe khainani ta pokdi, comment khaidi, je mansak norokni bwkhao tamo tong, tamo sana muchung norok comment ni bisingtwi ang bai kwrwngwi mano. Phaidi hingke tini aswk kok kolok sayawi direct tini ni topic o thanglai siwano. Bebsong, tabukni din hingke tamo borokni jibon hingke abo jibon ya. Borokni wansukmung hingke abo wansukmung ya. Borok asamani khatungmani abo khatungmung ya. Obo pagla pan se pagla pan. Kobor ta kobor. Mane chwng hai koroi borokni, chwng hai lekha pora khai tongnani khai kuno wansuknani odhikar kwrwi. Kuno mannani odhikar kwrwi. Kuno mannani odhikar kwrwi. Chwng jemon tongo, temono tongdi. Actually, wansuknani odhikar hingke saboni? Jara neta, bini simi se wansuknani odhikar. Jara officer, bini simi se wansuknani kotor kotor imang nungnani odhikar. Jara rang gwnang, borokni simi se wansuknani odhikar. Chwng hai goribni odhikar kwrwi. Chwng o sujorano chini wansukmung. Nok kichik michik, nok school kwrwi, lama kwrwi, omo kheno tongdi. Omo kheno tongdi. Develop wngya, chakri kwrwi, officer kwrwi. Chini dophani bisingo chwng khai omo hai kheno tongdi. Tamo hwnkhe chwng borok ya. Chwng borok ya, chwng posu, chwng posu. Tini ang o kok tamoni bagwi sakha hingke bayap songo mono. Kwbangma chini Tripura o hajar hajar lakh lakh student pora complete khai baksa achukjak nogo chakri kwrwi pok pok kwlai laijak. Pok pok kwlai laijak. Boro chakrini lama mano, boro chakrini subida mano, obo naituk laimang, naituk laimang, emon obostha kahil wng laijak bororok. Oboni bisingo phaikha hothat khai o 2024 ni bisingo. Tamo hinkhe sub JDO ni. Aw, 27,000 ni upore form kwlaikha aro. Oboni bisingo matro 110 jona se narwknai. Do, jesa phano wngkha tung. Rilaiano. 110 jonani jaga 27,000 form kwlaikha hinkhe wansuk naidi. Borok tamono khatungjak, tamono kangjak. Tamono kangjak. Aroni saimankha bwle. Koto borok rang puisa kwrwi nogo kam khaio, ajiwi bwsa bwtwino pori dikha. Bwskang thango borok wngthung, amo wngthung. Tini chikon sa jaga chakri. Chikon no ma hinjenai. Emne post to kotor no. ADC ni hoite sub JDO officer ni exam. Obono si tam khlai laikha. Aswk borokni imang, aswk borokni dream, aswk borokni wansukmung. O wansukmung bai game wngwi thangkha. O wansukmungno churmar khai subai suk berai rikha. O imangno kadul sugwi berai rikha. Tini sabo obo? Tini sabo? Chini tini Tiprasani bisingono. Chini Tiprasa. Tini Data Mohan Jamatia bo Tiprasa bwle. Bo Tiprasa. Bo aswk borokni bobisot. Bini bwsani soman bororok. Bini bwsa hai mang. Bini bwsa hai mang no ta. O bobisot ba bahai khe game khlai mankha bo. O bobisot ba bahai khe thungwi mankha bo. O bobisot no bahai khe bo totra sebwi buthar mankha bo. Aswk hajar hajar borokni bobisot no bahai khe kadul mankha bo. Bahai khe kadul mankha. Aro sabo tong bini ukologo. Bono phan rinai sabo. Bono o jukti rinai sabo. O jukti rinai sabo. Tini xerox khainani TTADC aswk office kotormani bisingo xerox machine kwrwi kha da. Phataro nwng o paper no phataro ma rohor sinai xerox khainani. Xerox khaina ma rohor sinai. Mukhra no aswk chari khaniwi tiniwi pusiwi tonimani si salsa hinkhe mukhra beman khai thango. Chini para se mahai mukhra tongo. Agi o. O mukhra tabuk kwrwi kha. Bono chariwi khaniwi charaini simi bolongni romwi tuwi pusiwi. Borok bai baksano muthuo bono. Paithago tamo khlai bo nogo hor ri thango mukhra. Hinkhe nwng o wansano bahai bisas khai mankha nwng? Obo to kunu thung tongma manwi ya bwle. Obo hajar hajar borokni bobisot o paper kangsa o. Bobisot. Hinkhe nwng bahai khe bisas khai o wansano ri mankha. Hinkhe ba agini simi si omo hai chomung choli tongna. Saimaya, leak wngya. Obo khe bo leak wngwi se saimankha. Nwng bono se riwi tongo hwnkhe onek kisu se khlai paikha na. Tini nini office staff ni bisingo omo hai samung tangnai borok kwrwi kha da? Omo hai borok nai tini manliya da norok? 20-21 din xerox khainani nangwi thangphu. Hwnkhe nwng bono se 20-21 din xerox khairi tinkha. Khairi tinikha. Haino bwle? Abar nwng bono ano sarigo phai ri phaidi hinwi se paper aro kai phaikha. Ba asuda bisas gotong thangkha o wansa nini bagwi. Aro cherairokni bobisot bai thwngwi nwng o wansano se nini bisas wng thanse o. Nini o paper jodi leak wngwi thangkha hwnkhe, o paper jodi kuno ekta borok manwi thangkha hwnkhe, busuk hajar jona borokni bobisot thwino nwng obo khe wansukya nwng. O wansano asuk bisas wngwi thangkha. Ang le o jorao sontusto ya ang. Ang sontusto ya, bahai khe hindi bono suspend simi khai lab kwrwi, bono bini chakri ni simi se bohiskar khaina nango waisa beno. Bo tini nwng bono 2-3 mas suspend khayano. Bo taisa phainai ble, bo taisa wngnai ble, bo taisa mahai kam khainai, bo taisa khainai. Bo tabuk tamo wansuknai, nwng ano tam khai mankha ba, suspend, show cause ma sakha 3 mas ni beton maya tongano. Oboni pore to bo taisa mannai ble, bo taisa join khainai ble. Bo taisa khainai, bo taisa khainai, tamo hinkhe bo tabuk kunu khaijakliya, bo tabuk kunu khaijakliya ble. Actually, ang khe sontusto ya, norok tamo wansuk? Bayapsong norok tamo wansuk? Bono suspend khaima bai simi wnglak, bono chakri ni simi se bohiskar khaina nango waisa bono, omo hai borokno. Obo ki ekta thung tongkha abo, borokni bobisot bai. Tini Agartala naidi busu burung burung thaka. Sob borok soman ya, rang puisa sob borokni nogo rang puisa kwrwi, sob borok gwnangni bwsa wngwi maya. Hajira khaiwi, kam khaiwi, buino kamla thangwi, rang 500-600 ajo Agartala thango exam rinani. Tini exam kheno tini thangmaya bwle, advance thangwi baksa bara tongwi kha. Baksa jaiti gustini nogo thangwi tongwi kha, aro bara tongnai, baksa hotel o thuwi tongwi kha. Ki obosta opoman, baksa bwsa gwnang bo tongo exam rinai rok chikon chikon. Hingke o borok rokni je rang khoti wngmani, je thangwi borok kosto wngwi, kosto khai rail chakya chakya, train chakya chakya, gari chakya chakya khe thanglaimani. Oboni rang khorcho rok khe biyang thangnai tabuk sabo rinai bo? Scam. Game. Norokni bagwi. Norok obo wansuk naiglak. Musuk bwchwlwi rok. Norokno beton riwi tongo. Norok kam kaham khe khaidi. Beton chawi tongo. Nok dalan paka tangbai khe norok o beton baino. Norok teibo bohok pungya borokni bobisotno bui chanani nango. Musuk bwchwlwi rok. Otwi khe chana nango. Ang sana muchungo tini o exam rina thangnai rok takhuk rokno nogo kiphil yawi direct borokni nogo thangwi se nok nuk sukurum bai tangmani chao borokno. Buthar paikhe se chao ma borok rokno. Bobisot bai, borokni bobisot bai thungnai borok rokno. Neta rok bo thungo asono. Officer rok bo thungwi tongkhe khe borok thansinai ba borok. Borok borok thansinai. Saboni thani thang sanoi sinai. Kaham khe interview pono ma riliya, kaham khe exam pono ma riliya, joto jaga no scam, joto jaga no thokai chanani hinkhe ba, joto jaga no phalai chana hinkhe borok thansinai ba, o lekha pora khai tam lab wngsi ba, kuno jaga sujuk si maliya, khali thokai jaknani, khali thokai jaknani, omo bade te kuno kwrwi kha, omo bade kuno kwrwi kha te, otwi kheno tonglai sinai. Bobisot sikla rokni jibon. Omo hai khe tongsinai, hajar hajar lekha pora khlai pok pok khlaijak. Omo hai khe mang thungjak tongkha, bahai khe develop wngsinai, bahai khe employ, bahai khe chakri khainai okhor sinai. Sinai nuknai bahai khe okhor sinai hino. Kwtal kwtal wansukmung borokni phaisinai te, o kwcham bura rok khong khong phaltu wansukmung mang office adalot kuplum. Bahai khe phaisinai develop, kaham wansukmung borokni bokhorokni bahai khe phaisinai. Rang 500 taka kamai khainani, rang 500 taka kamai khainani, o khorokni kolomtwi khiklaiwi samung tangwi satungo lamprawi samung tangnaino thang sungwi di busu somoi nang. Busu somoi nang, 500 taka rang income khainani, 500 taka rang ajina busu somoi nang, thang sungwi naidi bono. O buni nogo kamla thangwi samung tangnaino. Phungni simi phaiwi sarik jora samung tangkhaisi 350 taka mano. Tei bwse 500 taka maya samung kam khai bwse. Tini o Agartala thangmani jaga exam rinani thangma jaga baksani 1000, 1200, 1500, 2000 baikhana. Kaisa koroi borokni 2000 taka rang income khaina hinkhe bo koi din nangno? Karon norokni rang thangya, norok saimaya. Norok to norokni pocket ni 1 taka bo khibna muchung glak, norok khib glak, norok buino bahai khe thokai chai man, norok obono bahai khe bujinai ba je 500 taka rang ajina thangkhai busu somoi nang. Musuk bwchwlwi rok. Norok hai musuk brain tongmani bagwino o bwskangni je tabuk generation tabuk cherai rok MA BA pass khaijak kwbangma tongo. Brain emon je brain fast cholinai, emon je develop ni bagwi uansuknai dimag bo tongo kwbangma. Je kwtal kwtal system, kwtal kwtal niyom, kwtal swrwngmung, omo hai mannani borok kwbangma tongo. Phiyaba chakri nokri maya ahai pok pok nogo kwlai tongbaio. Norok tongkha o bo bosoni lekha pora busu tong busu kwrwi. Haino manbaimani. Neta rokno chariwi khaniwi manbaimani. Bisas khaikhe thang naidi, sub zonal thukoi guri naidi. Baksa baksa jagani o sub ZD officer kok se sana rwngya borok bai. Giyan sara, kok sao giyan sara, kokni kuno line kwrwi. Omo hai kok sao. Karon oi sob rokno joto bad khai tabukni je o brain je update wngjak, mind update tabuk computer ni jug digital India hinjago. Uansukmung kwtal kwtal kwbangma tongo, bahai khe develop hai chwng agok man, omo hai borok rokni uansukmung kwbangma tongo, omo hai borok nango tabuk. Phiyaba kwrwi, norokni bagwi kwrwi. Tini sub ZD ni jaga bo norok scam khai tongkha hinkhe, game khai tongkha hinkhe, thungwi tongkha hinkhe, bahai khe phainai ba uansukmung kaham kaham. Sala chutiya rok. News o nukmani bono suspend khaikha hinwi nugo, suspend. Ang le santusto ya, bayap song, ang le santusto ya, ang khusi ya, bono suspend khaikha hinwi. Ang sungna muchungo o jorao je exam rina thangnai rokno sabo sabo khusi bono suspend khaikha hinwi. Ang le khusi ya, ang le khusi ya. Bono direct chakri ni simi out khaiya kheno bono jail o dana nango, jail o. Ta hinkhe se khusi wngnai. Ang khai khusi wngnai, ta norok khusi o da wng ang saimaya. Ang khai otwi hinkhe khusi wngnai. Karon ang thaijing sama hai bo tini otwi khe yok kha. Show cause ma sanai 3 mas ni, suspend 3 mas ni, ba 6 mas ni. Tarpore bo tei joining rinai ble. Aphuru bo jodi tam guarantee tong tei khaiya hinoi? Tam guarantee tong, kebo guarantee ri da mano? Kebo guarantee ri maya. Hinkhe bono jail o rohordi. Omo hai borokno jail o rohorna nango. Sala haramjada no, musuk bwchwlwi no. Abar press meet khai sakho nini kuno bul kwrwi hinoi. Abo nini kuno bul kwrwi hinoi nwng press meet khai sakho lachiya khai. Aro cherai rok bobisot bai thungoi. Sala sala buchirike bokka chuda. Ani mote, ani mote aro TTADC ni je TTADC o government tongnai, borokni bo chaya tongo, borokni bo bul tongo. Abono kaisa jora naikol maya, abono kaisa naikol maya, kaham khe naikol maya nukha na bwle. Mane sak nangya, sak tarjakya o samung rok tongthu jekha phitwi. Yang borok kha kok ri tongbai khana baksa baksa neta ni ukologo 10-15 jona ang tongo ta wanadi nwng mannai, hei sob kok riwi khwnwi tongbai khana baksa. Tini samanyo bepar obono khe kaham khe naikol maya, cherai rokni bobisot no je bobisot o paper bisingo o paper no kaisa naikol maya kaham khe. Hinkhe bahai khe government tamno chalok, tamno nai. Kaisa jaga thangkai no khali media. Khali media. Kaisa borokno mairum bosta kaisa ribo media. Kaisa borokni rugi thangnai bo media. Obo khe media twi tongmano. Obono khe aswk naikol manliya da? Abono khe aswk phano naikol manliya da? Taisa khe khimani sutimani ponto media twi ano. Aswk dini pore omo hai sir tini khiu, tini sutuio hinoi. Tini ei sob bobisot, cherai rokni bobisot thwimani no khai kuno wngo kwrwi, guide kwrwi. Sabas, sabas, norok.